Ju ju, Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. Ecche olode 3 tarik December 2022. Thik ecche dinnot gelle bojor 3 tarik December 2021-ot Arunachalo Chief Minister Pema Khandu-re Committee for Citizenship Rights of Chakmas and Hajongs of Arunachal Pradesh-e ekkan sidi lekke. Sidiyan lekkede olode jekke Pema Khandu 15 August-o bhasonot te hoye Changma Hajongunore Arunachalottun bare relocate guribo. Te ei se porendi CCRCAP ei sidiyan lekke, jiyan tumi screen-ot degor obol. Ei sidiyan olode Changma Hajong Arunachalot jiun jiun agon tarattei ekkan, ei sidiyan legana pore ei dinno amattei hala dino dokke oye Arunachalo Changma Hajongunottei. Hittei ei sidiyanot tara balokkani jinis lekkon, jini Changma Hajongo against-e jai. Jiyan sorkare Changma Hajongunore bare nigile dibar try gorer, ei siyan tara siyan support gocchon. Je DC Changlang-e ekkan census format baneye, jiyan siyan distribute gocche. Ei siyan tara ei sidiyanot welcome gocchon. Se illegal census guri urai je Changma Hajongun, Changma Hajongunore illegal immigrant declare guri urai bare nigile dibatte tara je step-un neje sorkare, siyanot tara jogdan don ei sidiyanot through-ni. Hitte ei sidiyanot tara likkonne tumi degor obol. Tara ek hitteni hoyonne Supreme Court-e caste based census sini null and void hoye. Aro ekkanot hodon hoide tumi ejo amar loi dialogue gorogi. Tumi jodi serious ode oi Changma Hajong illegal immigrant, tumi jodi thoibar sode oi, tumi ejo ama loge bojogi, te ami tomare jogdan dibong. Singiri guri tara iyanot hoyon, te iyot tumi degor obol tara last-e jiyan demand gocchon, siyan olode ene se illegal census-an hold guribar hoyon. Te se bara aro balokkani age, sidiyanot tumi porile deba. Iyan olo Changma Hajongotte hala dibos ei dinno. Te se porendi, ei sidiyan legana porendi bohut jone tarare criticize gocchon, hintu initially tara sen manibaro raji no on, tara je bhul gocchon guri sidiyanot. Hitte sorkari record-ot judi honokkan tara donne oi, te siyan ole hono lugebe no pare ar, siyan hono erase guri no pare ar. Hitte tara siyan lekkon, mane sorkare siyane baibo, aro CCRCAP olode bohut bojorottun dhuri ham, te ei movement-anot jorito age. Te tara last moment-ot je ekkan Arunachalot Hollongi issue-an ene je principle-o solte je bago oye, dibe committee, dibe faction oye committee-r, te tara jene ei sidiyan sorkarore don, hitte sorkarore sidi jekono ekkan dialogue ok ba sidi legile sini strategy ekkan age. Tara iyan hijecche guri ei sidiyan don, poriyo no san tara hi lekkon, withhold and hold lekkon. Siyan oi pare typo mistake, hintu jade tara sorkarore don, siyan do sorkare bohut huji oye je step-o te relocate guribatte illegal census te gorelli. Siyot aro ekko Chakmar apex body, jibe bohut bojorottun dhuri movement-an sale age, Supreme Court-ottun order anni 96-ot, te 2015-ot. Se organization-o mane sorkare jiyen guribar sar, siyanot te support der. Te siye iyen 3 tarik December ba hala dibos, Changma Hajong Arunachalot. Te se porendi GB Council-e tarare ekkan sidi lekke, tarare hoye tumi sidiyan withdraw goro. Te tara baddo oinei jerenni tara sidiyan withdraw gocchon. 27 tarik December 2021-ot aro Pema Khandu-re tara Arunachal Chief Minister-ore leginei sidiyan withdraw gocchon. Te tara siyot janeyonne 22 December 2021-ot je tara ekkan memorandum don, siyan mane final babi dak. Te hintu ami do se 22 December-ot tara hi lekkon siyan ami no degi, public-o no goron tara sidiyan. Hintu tara je 3 tarige lekkon, siyot tara Narendra Modi Prime Minister-ore yo don copy, Amit Shah, Union Home Minister tare don, te Chowna Mein, Deputy Chief Minister Arunachalor tare yo don, Kamlung Mossang, Cabinet Minister tare don, Samlung Mossang, MLA Dayun Bordumsa tare yo don copy. Hintu tara je withdraw gocchon, te igunore je 3 tarige don, te Prime Minister, Home Minister bagigunore je 3 tarigo sidiyan don, tarare don na no don sen do ami ejo hobor no pei. Hitte tarareyo di pebak, tara bana Pema Khandure jiyen withdrawal letter don siyen degiyon. Te igunore, bagigunore don no don siyen do ami ejo hobor no pei. Te ek ijebe je 3 tarige jiyen don, siguno sidu je tara siyene final babibak, siyen tarar stand guri committee-r, Citizenship Committee Subimal Faction-or. Je 3 tarige don, siyot signatory sonna na lekkon siyeno tumi degor obol. Bego akkor agede Subimal Bikash Chakma, President, Adesh Chandra Hajong, Vice President, CCRCAP, Drishyamani Chakma, General Secretary, CCRCAP, Dilip Kumar Chakma, Vice President, CCRCAP, Tapan Bikash, te AGS Committee-r tara faction-or, Raja Mohan Chakma, Organizing Secretary, Purna Kumar Chakma, Advisor, Mukut Kumar Hajong age, te se aro dijon agon, tara nangani Subha Kumar Hajong, te Executive Member, te aro Montu Chakma, Art and Cultural Secretary CCRCAP, tara iyen lekkon ei sidiyan. Te je mui holung ecche dinno hala dibos. Hitte committee-e bekkune hobor po, committee-e, Citizenship Rights Committee-e surottun dhuri ei movement-an sale sale ejer. Te je ekkan bibad Hollongi dispute-tan oine jiyot Changma-une Changmar tenga mari hei don. Ei siyot ekkan bibad enei, siyot bag oye oye, te bag oinei ei obosta oye je sorkare amare relocate guribar sar, siyot tara sidi leginei tara dakkon, gorot enei census gorogi, amare identify goro. Hitte ami bekkune hobor pei, amar bahut manjor document nei, sini aji jiyegoi, iye oye. Ta se muhutte judi tara singiri census guribatte dawon nide oi, je sorkare guribar sar, te tara siyot sorkaro sinni, sorkarore support gotton, siyeni bujo jai. Te sini tara hitte gotton do ami hobor no pei. Te main hodan olode sorkar loi juddho gorana, fight gorana hono easy noi. Te tarar 96-o judgment eneyo ejo song siyen implement no or Supreme Court-ottun. Te se pore pore aro 2015 do ecche, te aro bibhinno High Court-ottuno judgment ama favor-e age. Sini sorkare no gorer, politically amar insignificant, ami hitte amar sedok manuj nei, je ami politically ekkan ro ekko guri pattong. Te ei illegal census gorana siyen do tara oi pare, tara siyen lekkon 3 tarige, hintu iyen bek bak Arunachalot je Changma Hajong agon bekkune iyen oppose gocchon. Te tara iyen honodin no guribak, je odo sat, je gotto sat, singiri guri tara hoyon, tara awajcho don. Te Chakma Reporter-e je hoyekjon noi hoda hoye ecche je 3 tarik December, iyot te siyen ami ekka tara hodani ekka suni sei. Te juju, mo nangan ole Sandi Kumar, te mui Modokkandalattun. Te ami je iyot tinjon bortoman agi, jiyen nahi suno jar, state government-e je illegal census-o guribatte, guri do sar. Te se census-o mo torobottun mui mane sibe birud gorong, sibe mane ami no guribong. Te no guribong, no guribong, ar no guri thebong, illegal census-o. Te mo hodan olode ittur, te tara ama dadubo hobo. Mo nangan olode Monoranjan, Modokkandalattun. Te je illegal census-o sorkare amare agottun guribar sar. Te moddedi agediyo mane sannye guri gotte office gora jiye. Hitte bojot amar in future amar osubide age je ami je Modokkandalat ei 2013 ami je case ekkan land case iye gurir, siyen ami ejo pojjonto ami clear release guri nw pari, guri ejo pending age. Senotte ei census-o jen Arunachal sorkare suno jar guribar, siyen amar Chakma Hajongotte osubide age bilinei ami puro oppose guri ei census-o, ami Modokkandalattun ami nw guribong ei census-o honodin. Te mo hodan ittur. Tabore jadon. Ju ju patturu turu. Mo nangan olode Chitro Ranjan. Muiyo Modokkandaladi basinda. Mui je iyan nahi sunyong, agoto se illegal census-an. aro bile re guribar te plan loye. Hintu se census-an ami ekdom birud, ami birud guribong, ami birud guri thebong, ami no guribong. Sorkare gorok je gotto sat, mo hodan ittu, atturu tu. Accha, gaonburo, ei je Arunachal sorkare Changma Hajongore je illegal census guri do sar, siyeno bisoye tor motamot hi? Se bisoye olode ami illegal census no sei, ami birud guri, birud guri thebong. Accha babu, toma nangan hi? Bimal Krishna Chakma. Tumi hon adamottun? Jyotipur 1. Te Arunachal sorkare Changma Hajongore illegal census guri do sar, siyeno bisoye tomar hi hobar age? Ami Arunachal sorkare illegal census gotto ade ami birud, aro birud guribo. Te tumi do tara hodani sunila, e illegal census iyen honodin gorana usit noi, hittey amar hoyekkani iye age, hittey sorkare amar je document diye sekkene sini bekkani te hari loye. Aro je document de pore ekkunu siniyo no der, ekkan pore ekkan te hari loye, ration card hari loye, te birth certificate no dido, death certificate ami no pei, aro bibinno je agricultural scheme age siniyo ami no pei, hittey amare hono document no de. Te se jagat jodi ami je committee-e 3 tarige sidiyan lekke sorkarore, te sanne jodi ami ham guri di oi, ami jodi ekko organizationally jodi je organization-o Changma Hajong odhikarotte lorer ba loribo, tara jodi sanne goronne oi, sekke do bagi public-e hi guribak? Te ei se bekkunor husiar ona usit. Te honna ham gorer gome dale, honna gom podot age, se organization-ore support gorana usit. Te aro jodi sanne sorkare illegally jodi singiri census guribar saide oi, hittey ami iyen ejo hobor no per, sorkare iyen stop gocche no gore, siyen ejo ami hobor no pei. Ei siye bekkunor sotorko guri thana usit, hosiyare thana usit. Te aro amar jado bidire ei 15 August-o statement-an Pema Khandu dinei ama moddhe bohut dalal nigillon, agent nigillon, tara nijo sartotte hone hi gorer sini ami hobor no per. Te tarar tumi balokkani action dela, illegal action, je mure mure jeinei sorkar loi mili mula hi hi gotton no gotton, sini do tumi de de ago. Ei siye tumi je Arunachalo Changma Hajong jat bhei bonun ago, tumi hosiyare theyo. Te iddur honei Chakma Reporter-ot mui ecche mo hodani iyot thum gurim, aro tomar loi akko ekkan issue loi dega obo. Bekkunore juju.